Genesis chapter 2. Igi tur perfecti sunt cae litera et omnis scriptus iorum complevitque deus dii septimo opus suum quod fecerat et requievit dii septimo ab universo per quod patrarat et benedixit deus dii septimo et sanctificavit illum quia in ipso requieverat ab omni opere suo quod creavit Deus ut faceret. Esse sunt generationis caelia terrae. Quando creata sunt, in die quo fecit Dominus Deus terra et caelum, omni virgultum agre antiquam oriretur in terra omnisque herba regionis priusquam germinaret, non enim pluvirat Dominus Deus super terram, et homo non erat quae operaretur humum. Sed fons ascendebat et terra erigans universam superficiam terrae. Tum formavit Dominus Deus hominem pulverem de humo et inspiravirit in naris ius spiraculum vitae, et factus est homo in animam viventem. Et plantavit Dominus Deus paradisum in Eden, ad orientem in quo posuit hominem, quem formaverat. Produxitque Dominus Deus de humo omni lignum pulcrum visso, et ad vescendum suave, lignum itiam vita in medio paradisi lignumque scientiae boni et mali. Et fluvius egredi abatur ex Eden ad erigandum paradisum, qui indi divideetur in quatuor capita, nomen uni feson, ipsi est, qui circuit omnem terram hebela ubi est aurum, et aurum terra ilius optimum est, ibi invenetur delium et lapis onycinus, et nomen fluvius secundu geon, ipsi est qui circuit omnem terram Aethiopiae, nomen veru fluminis tertii Tigris, ipse vadit ad orientem Assyriae, fluvius autem quartus ipsi est Euphrates. Tulit ergo Dominus Deus hominem et posuit eum in paradisu Eden, et ut operaretur et custodiret illum. Praecipitque Dominus Deus homini dicens ex omni lignu paradis comede, de lignu autem scientiae boni et maline comidas, in quo cumque enim dii comedere sexio morti morieris. Dixit quoque Dominus Deus non est bonum esse hominem solum, faciam ei adiutorium simili sui. Formatis igitur Dominus Deus de humu cunctis animantibus agre et universis volatilibus caeli, adduxit ea ad Adam, ut videret quid vocaret ea. Omni enim quod vocavit Adam animae viventis, ipsum est nomen eius. Appellavitque Adam nominibus suis cuncta pecora et universa volatilia caeliat omnis bestias agri. Adae vero non invinibatur adiotur similis eius. Imisit ergo Dominus Deus soporam in Adam, cumque obdormiset tulit unam de costis eius et replevet carnem proia, et edificavet Dominus Deus costam, quam tulirat de Adam in mulierem, et adduxet eam ad Adam. Dixit qui Adam, haec nunc os ex ossibus meis et caro de carne mea, haec vocabitur virago, quoniam de vero sum te est haec, quam obrem relinquit vir patrem suum et matrem et ad hae rebit oxori suae et erunt in carnem unam. Erant autem uterque nudi, Adam scilicet et uxoreus et non erubiscebant. This is the end of chapter 2 of the book of Genesis.
Thanks for watching. Until the next time.